أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم. Alhamdulillah, yari na kitaniyu sa 170 sa Suratun Nisa. Unum ka ayat da kuman, maubus natu' na in Suratun Nisa. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu nakabalik sa amu ini manga maniyu-tiyu, apatumtum ha agama natu', agama Islam. Pasal kalagihan sin kada isa katu'taniyu nag-ibadat, in patumtum. Pasal in adat sin manusiya', in apabila way na magpatumtum kanila, makalupa. Pasal in iman sin kada isa katu'taniyu na, in sampul sin manga ulama, biya' sumping. In iman yaun biya' sumping. In sumping yaun kailangan adlaw-adlaw kabusugan sin tubig. Apabila di' kabusugan, na tumahay, matay. Yadtu kahantang sin iman, in busug niya, amu ini patumtum, biya' ini magdungug, hangkan na kailangan tuud sa kada isa katu'taniyu apabila ha dugaing adlaw Sabado iban Ahad, na magdungug kitaniyu maskin 20 minute, 10 minute, duun sa manga YouTube yaun, atawa i-review in amu ini lecture natu' ini, yaun da sa Facebook, i-review natu' pasal makabuga' in pangatayan natu' tumahay. Apabila tumahay, amuna ini parsababan tumugas. Ya, na apabila tumugas, na di' na mabaya' sumud pa masjid. Mangina in adat niya. Ya. Na apabila in manusiya' kadi na sumud pa masjid, mangina in adat niya, na apabila matay siya duun, biya' yadtu kahantang, na mahunit. Mahunit. Tumtuma niyu tuud. Mahunit in manusiya' matay sa sakhatallah. Duun siya ha lawm sin kiyarurugalan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mahunit, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hangkan na kada isa katu'taniyu, amu ini limunuk in pangatayan niya, in partandaan niya, di' siya lisuan mari pa masjid, pasal amuna yan in sign sin marayaw in pangatayan sin manusiya', apabila sumud pa masjid. In manusiya' sumud pa masjid, na sign sa makasuruga'. Pasal lamud sa hadis sin Nabi Muhammad, in pitung kasulag, pasilungun niya sa adlaw qiyamah. Lamud in manusiya', di' siya lisuan mari pa masjid. Lamud, makasilung. Ya, iban sarang na pahala sin pagsud pa masjid, in manusiya' gumuwa' dayn ha bay niya harap pa masjid, na giyaranti sin Nabi Muhammad in makasuruga'. Daman, laung niya alayhi salam. Daman. Hati niya giyaranti sin Nabi Muhammad in makasud pa surga' in manusiya' connection in pangatayan niya pa masjid. Mayta' yadtu, tikang niya right, pag-ig sa dusa. In tikang niya pa left, pagpakanap darajat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yan in pahala idihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu. Bali, In limabay yan, bulan sin Julhaj. Mataud katu'taniyu in kulangi pangirab niya, in pag-ibadat, paghinang karayawan, sa ika-10 apal sin Julhaj, na mas marayaw pa dayn sa pag-ibadat sa ika-10 anak kabin sin Ramadan. Tumutiman itu da. Pa sa Julhaj, sambil pa ika-10 sin Julhaj. Katan ibadat mu run, na labi marayaw pa laung sin Rasul, dayn sa pag-ibadat mu sa 10 alas Ramadan. Amu in laung niya Laylatul Qadr. Allahu Akbar. Yan. Yan, medyo kulangi pangirab sin kadai sa katu'taniyu, ha. 10, amu in laung niya Ashrul Awail. 10 apal sin Julhaj, in pag-ibadat duun, labi marayaw pa dayn sa pag-ibadat sin 10 anak kabin sin Ramadan. In katan kitaniyu, magjaga na magtahajjud. Mayta' yadtu, may dakula' pahala'. Allahu Akbar. Na di' umatu in yan Laylatul Qadr yan na 10, dayn sa 10 apal sin Julhaj. Iman tu. Awn 30 pinakamarayaw a pag-ibadatan. 30. Sabi, ingatun sin baraiman. 30 a pinakamarayaw a paghinangan pag-ibadat. Magpuasa, magsambahayang, magsadaka, pinaka-the best. Unu yan na 30? 10 apal sin Ramadan, Julhaj. 10 apal sin Julhaj. Kaya, 10 alas sin Ramadan. 10 alas sin Ramadan. Third, ikatulu. 10 apal sin Muharram. Tumtuman niyu tu da. Hati niya 27 bihaun. Kaya, kunsum kunisa, dumatung na katu'taniyu in Muharram. Ya. Na ingatun sin baraiman a manusiya' in 10 yan apal sa Muharram, pinaka-the best sa pag-amalan. Kaya, wala' run nakaraak sin Nabi Muhammad in mag-celebrate. New Year, laung niya sin Islam, mag-celebrate. Wala'. Makasingun kitaniyu sa Christian. In nakaraak katu'taniyu apabila dumatung in Muharram, dumatung in Muharram, mag-ibadat, manaraka, kaya magpuasa. Yan in nakaraak katu'taniyu sa ika-10 yan, Muharram. Labi-labi na sa ika-10 sin Muharram. Amu in laung niya, amu ini pagpuasa di ika-10 sin Muharram, 9, 10. Ha, pagpuasahan yan. Pasal amu na ini kiyalibta sin Allah kani Musa, liyunud niya si Pir'aun. Ya. Na ilabi marayaw run, pagpuasahan, pag-amalan. In critical na isab, in 10 yan na tu, 10 yan na tu, ha, Julhaj, 10. Ramadan, last 10. 10 pa sin Muharram. In yan na isab in ka-critical niya. Hisiyu katu'taniyu magmaasiyat duun, na dakula' in punishment niya. Dakula'. Sabab di' kaw magsambahayang. Magsismis kaw, ha yan na manga adlaw. Atawa, mangi' in adad mu. Na times in siksa' niya, sa hinangun mu in manga mangi', ha dugaing a bulan yan. Dugaing duun sa manga 10 yan. Kaya, in dalil natu', in Allahu Subhanahu wa Ta'ala himinang sa 12 bulan, فيها أربعة حرم laung sin Allah. Awn duun laung niya sa 12 bulan yan, a hinang sin Allah, upat bulan a haram. Unu in haram ini? Mabugat in kaharam sin paghinang natu' sa maksiyat. Chismis, di' magsambahayang, mangi' adat niya, mangi' bichara niya, chismosa, chismoso. Ha yan na manga bulan. Unu bulan yan? Bulan sin Julqa'dah. Kaya, bulan sin Julhajj. Bulan sin Muharram, bulan sin Rajab. Upat laung sin Allah in bulan, himinang aku laung sin Allah sa 12 bulan, upat duun 12 yan in critically paghinang sa maasiyat. Mamunu kaw, jismis, maghinang kaw maasiyat, ay masipit ha parkala'. Mismu sa ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu yadtu bulan, 12 himinang in Allah sa bulan, amigyu matindi, in paghinang sa maasiyat duun in siksa' niya. Unu bulan yan, Julqaidah, Julhajj, Muharram. Sumud Muharram. In nakasiparit lang, Rajab. Bulan sin Rajab. Yan mismu sa Qur'an in namayta'. Allahu Akbar. Na hangkan, balik-balikan ku, in kada isa katu'niyu, nag-angan-angan sa kaulungan sin Allah, dihilan sin Allah sa surga', na in kada isa katu'niyu, na hinang niya di ha dunya, labi-labi labi ha umur natu' agi mursid, na laung sin manga ulama, simud na kitaniyu sa palingki sin adlaw kiyamat. Hisiyu-siyu laung sin Rasul in simubra in umur niya sa 40, na ilaum niya ha pangatayan niya in simud na siya sa palingki. Palingki sin adlaw kiyamat. Unu in meaning niya, kailangan mamimi na siya sa baun niya. Hangkan yadtu, piyasud ku sa palingki, kasupaya ku makabi sa manga baun mu, harap madtu pa adlaw kiyamat. Kaya, na hikamatauran katu'niyu, na subra na 40 in umul niya. Yaun na in kayman, kanuman. Ha? Na subay ready na kitaniyu. Di' kapaguyan in kamatay, di'. Di' kapaguyan. Ha? Hangkan na mura-murahan, iduwaa natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taymanghud natu', si Sheikh Jamal Munib. Kabisita ku siya kaina sa hospital. Isnin, insya Allah, na operahan siya. Operahan siya, Sheikh Jamal. Ya. Pasal sin awn manga maytabu sa siki niya. Iduwaa natu' hadja siya, pasal dakula' pahala in makatabang kitaniyu sa duwaa kaniya. Ya. Alhamdulillah, yari kitaniyu sa ayat, sa laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم. Hu kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga manusiya', يا أيها الناس. Hu kamu manga manusiya' laung sin Allah, sabunnal tuud dimatung kaniyu in prupita. In prupita duun si Muhammad. In prupita duun si Muhammad. Yan in dalil sin manga ulama, in Nabi Muhammad, diyaak sin Allah sa katilingkal sin tau ha dunya. In Nabi natu' Muhammad, nakabidda' sa katan manga prupita. In Nabi natu', diyaak sin Allah, ha katilingkal sin dunya, subagan sadja pa. Bukun biya' manga prupita, diyaak sin Allah, exclusive lang sa country nila. Biya' kan Isa, diyaak sin Allah, madtu pa manga Bani Israil fakat. In Nabi natu' Muhammad, diyaak sin Allah, katilingkal sin dunya, in dalil, يا أيها الناس. Tiyawag sin Allah in manga manusiya' ha dunya. قد جاءكم الرسول. Sabunnal tuud laung sin Allah, piyarahan ta kamu prupita. Mayta' yadtu? Unu in kahanggan? Supaya kitaniyu di' malaung. Yan in purpose, mayta' in Allah nagpara ha prupita, supaya kitaniyu di' malaung. Di' malaung sa pag-agama. Di' malawaharan ha karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu di' malawa? Pasal laung sin Allah, بالحق. In meaning sin bi, ba. Duun ku ini butang laung sin Allah in kasabunnalan ha Nabi Muhammad. Ini para ku in Nabi Muhammad, duun ku ini butang kaniya, ini karga, in hak. Tani Al-Qur'an, balang ba, nakapamining in ba sa ini karga. Hangkan na yadtu, pwede kitaniyu mamung sa katan-katan nag-agama ha babaw sin dunya. Awala miyagad pa Nabi Muhammad, laung. Laung. Nalawa ha landas sin Islam. Katan-katan nag-agama ha babaw sin dunya, sadlupan, subangan, bukun hadja tau Piapi atawa Davao, di', di', di'. Katan tau ha dunya kamutas siya ha pag-agama sin Nabi Muhammad, laung. Laung. Pwede natu' pamungun in katan-katan nag-agama ha babaw sin dunya apabila wala' miyagad pa Nabi Muhammad, naraka'. Hangkan na di' kitaniyu magkumpiyansa. Mataud-taud da nagsambahayang ha naraka'. Taud. Mataud da nagpuasa, naghajj ha naraka'. Hangkan na yadtu lecture ku duun sa Makkah. Sa manga Pilipino, kiyarungugan niyu hadja. Bukun katan-katan tau maghajj tiyabuk sin Allah. Di', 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 di'. Palagay mu, 2.5 million in naghajj bihaun. Ikatu, awn 500 da tiyabuk sin Allah. In 2 million in reject sin Allah. Di', di', di'. Ya. Igun natu' sa paghajj, di' lang sa pagsambahayang natu'. Bukun katan-katan tau nagsambahayang yan tiyabuk sin Allah. Pamakita niyu bihaun in nagsambahayang. Di', di', di'. Bukun katan-katan tiyabuk sin Allah. Di'. Unu in dalil, laung sin Nabi Muhammad, in hangkasapi yaun. Bukun katan hangkasapi yaun tiyabuk sin Allah. Awn duun 90, in pahala niya, pama 100, 90, 70, 75, 60, 50, 40, 30, 10, 0. Awn duun laung sin Rasul. Hangkasap. Lain ini hangkasap, hangka lawm sin masjid. Ya. Unu example matarang? Unu example matarang? Nakalecture ku kaniyu, biyalik-balikan ku bihaun, in awn usug, kanuman tahun nagsambahayang, malaingkan maskin hambuuk waktu, wala' tiyayma' sin Allah. Mursid. Hadis, 60 years nagsambahayang lang. Malaingkan laung sin Nabi Muhammad, maskin hangka waktu, wala' tiyabuk sin Allah. La ilaha illallah. Ya Rasul, mayta'? Laung sin Rasul, awn yadtu di' kumugdan di' pagruku'. Awn yadtu di' kumugdan di' pagsujud. Nagruku' biya' lang. Wala' nagsujud nauna sa imam. Kaya na bihaun ini awn pa ri, awn pa kakitaan ku katu'taniyu. Apabila in imam ka, laung sin imam, Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. Na siya na nag-attempt na magruku', magsujud. Nag-attempt na. Nagbiya' na, nagbaba na. Critical yan. Critical. Pasal in hukuman sin pagsujud, ba'gu kaw mag-attempt magsujud, na mikakita' mu na in imam nakabutang niya in tuktuk niya pa sajada. Di' pwede mag-attempt kaw magsujud sa in imam, wala' niya pa nakabutang in tuktuk niya pagsujudan. Maski nakapamung imam sa Allahu Akbar. Wala' pa nakabutang in tuktuk niya pa sujudan. Ayaw kaw mag, ayaw, ayaw, ayaw. Kaw mikarima batal in sambahayang mu, makakulang sa pahala sin sambahayang. Kailangan i-sure mu, kita mu in imam, nakabutang in tuktuk niya, Allahu Akbar. Ampa isab kaw sumunut kumu. Mataud di' kakitaan ku, way pa nakasujud in imam na naka-attend na. Critical. Critical, manga tuwan. Kaya, kailangan sa kada isa katu'niyu, labi-labi ra in pagsambahayang natu' sa jamaa, subay awn taritib niya. Mahagad kitaniyu sa taritiban sin pagsambahayang. Pasal sayang. Sayang pagdatung pa adlaw qiyamah. Hawnu na in pagjamaa namu' sa piyapi laung sin Allah, wala' kimugdan. 60 years nagsambahayang, wala' tiyayma' sin Allah maskin hambuuk. Mayta' yadtu? Laung sin Rasul, wala' kimugdan in pagruku', wala' kimugdan in pagsujud. Allahu Akbar. Ha? Awn na isab jamaa natu' kikita' ku ri. Ha? Apabila magsujud, Allahu Akbar, ini butang biya' ini lima niya. Wala' ini biyaan. Allahu Akbar. Ya. Yan in parkala' niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kailangan humati, dumungug kitaniyu, labi-labi ra sa posisyon sin pagsambahayang. Mayta' tuwan, sambahayang in first ukaban sa adlaw qiyamah. Bukun zakat, bukun puasa. Tumtuma niyu tuud ha. Sambahayang in first iyasubu sin Allah sa adlaw qiyamah. Kimugdan da in pagsambahayang atawa wala'? Aturan niyu kunu' laung sin Allah, manga malaikat ku, in sambahayang yagi mursid. Na laung sin manga malaikat, "Ya Allah, pass. 90, 85, pass." Na laung sin Allah, di' na kailangan i-check in manga zakat niya, manga hajj niya, nakapass na katan. Pass na laung sin Allah. Allahu Akbar. Aturan niyu kunu' in sambahayang niya yan. Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, 10." Way nakapass, 10 in grado niya. Na, marayaw tuud in pagpuasa, pagzakat, matibut. Laung sin Allah, di' na kailangan aturun ka, 10 katan. 10 katan. Allahu Akbar. Sambahayang in kailangan ay kada isa katu'niyu, amu ini i-check niya sa marayaw in amu ini ibadat niya. Ya. قد جاءكم الرسول بالحق. Kawan natu' purpose. Mayta' yadtu in Allah nagpara pa propeta, in sambung natu', supaya kitaniyu di' malawa' ha pag-agama. Kaya, supaya kitaniyu di' malaw'. Kaya, pasal in katan-katan pag-agama sin Nabi Muhammad, hak. Hak, kaya. Hangkan na manga tuwan, in timpu sin Nabi Muhammad, wayruun problema sa pag-agama. Wala', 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 wala'. Way problema. Way discuss. Pasal in pangatayan sin manga sahaba malunuk. Unu in parkala' sin agama Islam, di' na sila mangasubu sa sunnat, wajib, rukun, diri. Yan in adat sin manga sahaba. Tumtuma niyu tuud. In manga sahaba, di' mangasubu sa sunnat ba yan? Paradu, rukun, diri, diri, diri. Basta laung niya, hinang sin Nabi Muhammad, go. Di' sila mangasubu sa unu, di', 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 di'. Yan in adat sin manga sahaba. Bukun biya' katu' ini. May unu in sunnat. Oh, awe. Di', bukun da tuud yan mahalga'. Ha. Allahu Akbar. Yan in diperensya sin pag-agama bihaun iban pag-agama sin manga sahaba. In pag-agama sin manga sahaba, di' nila kaingatan in paradu, sunnat, wajib, di', di', di'. Basta hinang sin agama Nabi Muhammad, hinangun nila. No question. Hinangun nila. No question. Kaya, hangkan na kulang in amu ini discuss. Kulang in manga discuss. Kulang in manga discuss. Amura kuman na awn manga pamalabay, medyo mayta' bu kanila, Nahitabu' kan Yasir iban hi Umar bin Khattab, miyanaw pa desert. Si Umar, hi Yasir ibn Ammar iban hi Umar ibn Khattab, miyanaw sa desert. Natug sila, nanaginup. Nanaginup sila. In meaning niya, junub, kailangan magsambahayang, mamigu'. In problema, hawnu ka makabak sa tubig sa desert? Laung ni Yasir, laung sin Nabi Muhammad, magtayammum. Pasal in yan, wala' pa nakapaguwa' sin Nabi Muhammad in style sin pagtayammum. Wala', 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 wala'. Bali namimikilan hi Yasir. Tayammum. In lupa' laung niya ganti' sin tubig. In hinang Yasir, kimulang sa amu ini buhangin, ampa nagkuan siya, nagligid-ligid biya' yan. Ikahantang niya namigu'. Pasal laung niya in buhangin, ganti' sin tubig. Na in tubig laung niya mamigu'. Na biya' tuud isab laung niya mamigu' da isab sa buhangin nagligid-ligid. Laung ni Umar biya', di' makaun sin akal ku in, amu ini magligid-ligid yan laung niya. Aku laung niya istambay pa muna. Pagbalik pa Madina, mangasubu muna aku sa Nabi Muhammad, unu in pagtayammum. Kita' niyu. Pagdatung pa Madina, duun na in bayta' sin Nabi Muhammad, in sipat sin pagtayammum. Iti amu in sabab niya yadtu, unu in pagtayammum, in pagtayammum laung sin Nabi Muhammad, ibutang mu in lima mu, duwa pad mu, lima mu ha buhangin. Ha? Ampa mu laung niya ibiyaan. Biyaan mu lang. Allahu Akbar. Ibiyaan mu lang. Kuwan na laung niya, unu ba yan, nakapag-ayil na kaw. Sambahayang na kaw. Allahu Akbar. Yadtu. Biyaan mu na laung niya. Buhangin. Na kan Yasir di'. Sambil awrat niya, na biyutangan niya buhangin, nagligid-ligid. Duun dimatung, nakaguwa' in bayta' sin Nabi Muhammad, sa' in pagtayammum, biya' yadtu butang. Butang mu na isab, para na isab sa, amu ini itrapu mu sa manga, amu ini manga pagtrapuan yadtu. Ha? Biya' atawa siki mu. Biya' yadtu lang laung niya. Na laung niya, "Ya Rasulullah, way aku, unu, kaibanan riwayat, way aku laung niya nakasambahayang. Pasal tiyagaran ku in explanation mu sa biya' diin pagtayammum." Na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na, namayta' sa laung niya, amu ini, kamu duwa laung niya, kimugdan. Way na ini bayta' kan Yasir, amu ini biya', rungi kaymu yadtu. Pasal medyo, amu na yadtu respeto sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malaingkan, in tama laung niya pagtayammum na biya' yadtu, butang biya' yadtu. Kaya, hangkan na manga kataw-taymanghuran agama Islam, in Nabi natu' Muhammad, umagad kitaniyu na di' kitaniyu malawa' sa dan mabuntul masawa'. Lugar apabila mutas kitaniyu ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuna yan in parsababan, malawa' na kitaniyu ha dan ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sambil nakabayta' sin Allah, in manusiya' atawa kawman amu in miyamagad sin Nabi Muhammad, in pag-agama niya, di' paratungan sin Allah sa bala'. Di'. Di'. Ini garanti sin Allah, in manusiya' amu in miyamagad sa pag-agama sin Nabi Muhammad, di' datungan sin bala'. Di'. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an, Suratul Anfal. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. In kawman laung sin Allah, masi-masi da man miyamagad ha pag-agama sin propeta, na ini bawal ku laung sin Allah datungan sila sin bala'. Kaya, unu in manga bala' yan, bukun in meaning sin bala' tsunami atawa bagyo. Di', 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 di'. Unu ba? Bukun yan in meaning sin bala' duun, in kamatauran, in meaning sin bala', makusug in meaning niya duun, lisuan magsambahayang jamaa. Aturan niyu ba in manga manusiya' manga bid'ah. Labi-labi da subu duwa tulu. In magsambahayang duwa tulu lima. Pasal diyatungan bala'. Allahu Akbar. In amu ini nagmuhud-muhud miyagad pa prupita hipag-agama niya, atura pila kali ini. Pasal giprotektahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aturan niyu. Maski na unu in aturan niyu in manga masjid bid'ah. Allahu Akbar. Yan in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan, in kada isa katu'niyu, na pagmuhut-muhutan niya in makaagad sa pag-agama sin Nabi. Masal, قد جاءكم الرسول بالحق. Kaya, in Nabi Muhammad, piyara sin Allah mari katu'niyu, sa' in diyara niya hak. Kaya, na in hak yan, maski na hawnu makabutang, amuna yan in tabangun sin Allah. Tawamutu' man itu. Bukun in mataud, mataud man na tau, di'. In basis sa dunya, hawnu in hak, duun kaw pasal amuna yan in tabangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun sabab sin taud, di'. Di'. Hak. Ya. Na, من ربكم. In Nabi Muhammad, iban diyara niya agama, ayaw kamu magduwa-ruwa laung sin Allah, kay in yan dayn kāku'. من ربكم. Allahu Akbar. Mismu ayat ini namayta'. من ربكم. In Nabi Muhammad iban diyara niya agama, ayaw kamu magduwa-ruwa laung sin Allah, kay in yan dayn kāku'. Apabila in pag-agama ka dayn pa Allah, in diyaak niya manusiya' dayn kaniya, datungan ba sin kalaungan? Datungan ba sa kalaungan? Allahu Akbar. Kumangi' pa pag-agama. Pasal mismu laung namayta', dayn kāku'. Tiyap-tiyap agama dayn kaniya, di' niya pasaran. Yan in shortcut niya, di' niya pasar. Ha lawm sin parihalan niya. Pasal dayn kaniya. Hangkan ha ayat kaibanan, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Amura kuman in karidaan sin Allah pag-agama ha babaw sin dunya, agama Islam, dayn kaniya Muhammad. Tumtuman itu. Ya. Na, manga sumu na isab kamu, unu na isab in sipat sin hak. Unu in sipat sin hak. Unu na isab in sipat sin batil. Pasal namayta' in قد جاءكم الرسول بالحق. Unu in definition sin hak? In definition sin hak, ثابت لا يتزعزع. In meaning niya, steady yan. Di' malawa'. Maski unu in pagdatun sin panahun, steady siya. Laung niya, hak. Okay. In batil, magkalawa'. Tagna', mabanus. Malaingkan, di' lumugay, malawa', malangyap, batil. Batil. Pasal in sikritu sin batil, zahuk. Zahuk. وجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. In adat sin batil sa dunya, tagna', mabanus, kumusug. Maynu-inu kaw, may mataud. Malaingkan, di' lumugay, magbaba', magbaba', magbaba'. Sambil malawa', batil. In hak, permanente. Walang pagbabago. Maskin unu in dumatung, steady. Yan in meaning sin hak. Kaya, na katan-katan Katan-katan grupo. Mag-claim sa agama. Apabila magbaba, magbaba sambil manangi' laung batil. Batil ya Allah. Yan in manga sign. Mismu Qur'an namayta'. Ya, yan in diperensya sin hak iban batil. Hangkan na, di' kita di' masusa. Sa' mataud di' magsulang ini, manga agama mataud. Ayaw kaw masusa. Pasal ini yan hangkaray da malangyap. Allahu Akbar. Mataud manga grupo magdatung di, katut na niyu, awn yadtu maibug na kita niyu, awn yadtu makawa na kita niyu. Pila tahun? Wala' na. Nalawa'. In tawag duun, batil. Pasal hak, di' magkalawa'. Dayn pa Nabi Muhammad, sambil katapusan sin dunya, steady in hak. Steady. Di' malangyap, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Kaya, yan in diperensya sin batil iban hak. قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم. Mayta' yadtu? Pasal dayn pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya bukun dayn ha unu-unu ka, dayn pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فآمنوا خيرا لكم. Laung sin Allah, pagkaagad kamu pa prupita, iban diyara sin prupita yan ha Muhammad. Pasal amuna yan in makarihil kaniyu kasannyangan sa dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Qur'an namayta'. فآمنوا خيرا لكم, laung sin Allah. Pagkaagad kamu sa prupita, iban diyara sin Nabi Muhammad, pagkaagad. Yan in nagdakatut in Allah. Pagkaagad, kaagari niyu in prupita yan ha Muhammad, iban diyara niya yan. Mayta' laung sin Allah? خير لكم. Amuna yan in magdihil kaniyu kasannyangan di ha dunya, ha pakuburan, sa adlaw kiyamat, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in solve. Kaya, pasal in critical ha dunya, critical sa life natu'. Kaingatan in critical sa life natu', upat ka klase. Hangkan in Nabi Muhammad, laung sin Nabi Muhammad, إذا تشهد أحدكم. Apabila laung sin Nabi Muhammad ka magtashahhud na hambuuk dayn kaniyu shahada. Na ba'gu kamu sumalam laung sin Nabi Muhammad, na ibut-ibut kaniyu, pagduwaa kamu, sa ilayu kamu sin Allah sa upat ka sulag. Kaya yan hadis ha. Pasal yan in critical. Wayruun solve sa yan upat yan, ya tabi na makan kaw sa amu ini. Pandu sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unu in upat yaun na ini bayta' sin Nabi Muhammad, subay iduwaa natu' in di' kitaniyu makasud atawa di' kitaniyu kugdanan sin upat yaun. Unu yan? اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Ini pulsa. Di' pagtahiyat ba'gu kitaniyu sumalam, ha. Ba'gu kitaniyu magsalam, tahiyat yan. Kailangan laung sin Nabi Muhammad, pagduwaa kamu sa upat ka sulag. Pasal critical. Unu yan? من عذاب جهنم. Pangayu' kamu pa Allah, sa di' kamu pasurun sa naraka. Allah. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Kaya? Mayta' yadtu? Laung sin Nabi Muhammad, katan-katan mahunit, mapasu', problema ha babaw sin dunya, bukun pa naraka ni'mat. Katan-katan mapasu', problema, sipit sa babaw sin dunya, bukun naraka, ni'mat. Ni'mat, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Mayta' yadtu? In pinakamasipit, in pinakamapasu', in pinakakarukaan, naraka. Naraka, Allahu Akbar. Sipit natu' ha babaw sin dunya ini, tuwan. Way sin, mataud sakit, mataud problema. Allahu Akbar. Ni'mat. Basta hulihan niya, bukun naraka. Bukun naraka, hulihan niya. Hati niya, steady kaw nag-ibadat. Ni'mat. Pasal, way na pinakamasipit ha adlaw kiyamat, naraka. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? 20 tahun na kasannyangan mu sa dunya. Hangin hadja sin naraka' kalupahan mu. Kawaa niyu kunu' laung sin Allah in manga mayaman nila pa kanaraka'. Pasal in kamatauran na makanaraka' mayaman. Ya Allah, yari na in pinakamayaman sa dunya, nagparasahan. Na laung sin Allah, pahangini niyu hadja atawa gams. Pakinamun lang sa pasu sin naraka', hangka sasaat. Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, nakakinam na, hangka sasaat." Na laung sin Allah, "Asubuhan niyu. Duun sa dunya, nakalabi parasahan." Tun, mayaman ka sa dunya. Way problema mu. Pagkaun, yan kaymu katantan. Ha bihaun, nakakinam kaw sa pasu sin naraka'. Unu ba, nagparasahan ka sa dunya? Unu in sambung niya, mayaman niya, la, maskin hangka sasaat, way aku nakananam sa parasahan sa dunya. Kiyananaman niya in hangin sin naraka', 40 tahun nagdapa-dapa sa dunya. In 40 tahun na parasahan niya sa dunya, unu ba ini? Equivalent niya in hangin sin naraka', kiyalupahan niya. Pasal sin pasu sin naraka'. Na biya' dayn na mikaibugit na madtu pa lawm sin naraka'. Allahu Akbar. Hangkan na, in problema sa dunya, balikan ku, in problema sa dunya, kamiskinan, sakit, unu duun na dumatung kaymu pa dunya. Basta, bukun ulian niya in naraka', ni'mat. Ni'mat. Katantan parasahan sa dunya, in ulian niya naraka'. Unu in tawag duun? Mulka sin Allah kaymu. Mataud sin, mataud degree, maringkat in bay, kotse, mataud sin sa bangko. Malaingkan kulang in sambahayang niya. In katan niya dihil sin Allah kaymu, mulka kaymu. Mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Allahu Akbar. Mulka. Kaya, yan in kaida. Katantan masipit sa dunya. Basta, bukun in ulian niya naraka', ni'mat. Unu in meaning niya yadtu? Unu in dimatung kaymu sakit, problema. Di' masasat in pagkari mu pa masjid, pag-ibadat mu. In dimatung kaymu yan problema, ni'mat. Ni'mat. Ayaw mu tabuka sa maya, kiyarugalan aku siya, di', di', di'. Kiyaulungan ka sin Allah. Dihilan kaw sakit, dihilan kaw problema, unu duun na sipit, ha? Malaingkan way na tarug in pag-ibadat mu, laung mu ni'mat. Alhamdulillah, ya Allah, kadihilan mu aku ni'mat. Di' ba nga problema yan? Allahu Akbar. Malaingkan na isab, dihilan kaw sin Allah 10 million, na di' na kaw kabakan sa masjid. Ito mu na pangatay mu yan, mulka kaymu yan. Mulka. Tumtuma niyu, ha? Allahu Akbar. Mulka. Mayta' yadtu? Kiyatabunan niya in pag-ibadat mu. Na mulka. Kaya, unu na oras? Simubra na. Kaya, فآمنوا خيرا لكم, nakawa' natu' in pagkaagad natu' pa Nabi Muhammad, iban paghinang natu' sa agama Islam, miyagad sa aturan sin Nabi Muhammad, amuna yan in parsababan, sumanyang kitaniyu di ha dunya, sambil madtu pa adlaw qiyamah. Unu in manga dalil natu', ha, amuna yan in solve sa upat yadtu ini bayta' sin Nabi Muhammad, subay. Amu ini, idu'a natu' sa di' pa kitaniyu makaubus magsambahayang, siksa' sa panaraka', iban pitna sin buhi', iban pitna sin patay. Ha, من فتنة المحيا والممات. Unu na isab in fitnatil mahya? Ya Allah, ilayu' mu aku sa pitna. Amu ini buhi' pa aku, adu matug aku pitna. Unu in pitna? Laung sin manga ulama, sin. Sin. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Allahu Akbar. Apabila manusiya' kan nagtambak na sin niya, milyon, bilyon, ready kaw karihilan ka sin Allah sa fitna. Ayaw kaw mag-happy-happy. Ayaw kaw magpamung sa miyakiyalasa, dihilan kaniya fitna. Allahu Akbar. والممات. Subay laung sin Allah, laung sin Nabi Muhammad, pagduwaa kamu kāku', sa di pa kamu makasalam sa, maligtas kamu sa fitna sin mamat. Unu in fitna sin mamat? Amu in magsakratal maut, dumatung hi malakal maut, magbagyu sa, magdagbus sa dagbus niya original. Siyuru ini di matay sin buga. Allahu Akbar. Makita' mu sa original. Bihaun ini way pa kita miyatay, bawal makita' in hambuuk malaikat sa original piyaragbus niya bawal. Pagka apabila magsakratal maut ka na, "Assalamu alaykum," makita' mu na si malakal, ini fitna. Fitna, Allahu Akbar. Ipakita' na kaymu in kimugdan in pag-amal mu atawa wala', fitna. Ikatulu na yadtu. Ikaupat, laung sin Rasul, ibut-ibut ipagduwaa niyu. Di' kamu abutan sin fitna ti Dajjal. Allahu Akbar. Dajjal yadtu. Insya Allah, explain natu' Dajjal. Mura-murahan pasaway na oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.